Wow, lihat teman-teman, ada benda-benda berwarna hitam. Wow, rupanya ini mainan berlumpur. Di sini kita sudah ada keranjangnya teman-teman. Ayo kita kumpulkan ke dalam keranjang. Setelah itu kita bersihkan. Wow, mobil ambulans sepertinya. Widih, apa ini? Keren-keren. Wow, ada yang berantai teman-teman. Widih, mantap ya. Wow, ekskavator sepertinya. Widih, keren-keren. Wow, yang ini ada bulat-bulatnya teman-teman. Widih, ada mainan ular. Wow, apa ini? Widih, mantap ya. Wow, ada yang bersayap teman-teman. Widih, keren-keren. Wow, mobil balap sepertinya. Widih, yang ini mainan tembak-tembakan. Taruh sini. Oke teman-teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go, let's go. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersihnya teman-teman. Ayo kita bersihkan mainan berlumpur ini. Widih, ada yang bersayap teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, yang ini pesawat terbang. Gokil sih. Widih, kita lanjut lagi teman-teman. Wow, kira-kira kendaraan apa ini ya? Sangat kotor berlumpur ya. Wadidaw, mobil F1. Taruh sini. Widih, yang ini sangat kotor teman-teman. Ayo kita bersihkan. Kira-kira kendaraan apa ini ya? Wadidaw, ekskavator beko. Mobil konstruksi. Keren-keren. Widih, ada yang panjang teman-teman. Kira-kira kendaraan apa ini ya? Wadidaw, yang ini lokomotif kereta api. Menyala bangku. Widih, ada yang berantai teman-teman. Widih, kira-kira kendaraan apa ini ya? Wadidaw, tank baja. Mobil dalam peperangan. Gokil sih. Widih, kita lanjut lagi teman-teman. Oh, kira-kira kendaraan apa ini ya? Wadidaw, mobil sport. Widih, keren sekali ya. Wow, ada lagi teman-teman. Widih, kira-kira kendaraan apa ini ya? Sangat kotor berlumpur teman-teman. Wadidaw, mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Gokil sih. Widih, yang ini ada bulat-bulatnya teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, truk molen. Truk pengaduk semen. Wih, hehe. Widih, sangat kotor berlumpur. Ayo kita bersihkan sampai bersih. Wadidaw, sudah bersih. Yang ini truk pasir. Gokil sih. Widih, kita lanjut lagi teman-teman. Wow, kira-kira kendaraan apa ini ya? Wadidaw, yang ini traktor. Gokil sih. Wow, sangat kotor berlumpur. Wadidaw, mobil bapak polisi. Mobil patroli. Keren-keren. Widih, apa ini? Oh, sangat kotor berlumpur teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, mobil balap.
warna hitam. Gokil sih. Widih, ada lagi teman-teman. Wow, kira-kira kendaraan apa ini ya? Widih, yang ini school bus. Bus antar jemput anak sekolah. Gokil sih. Widih, apa ini? Wadidaw, kereta api Thomas. Lucu ya. Widih, ada lagi teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, yang ini bus Tayo. Baiklah. Aku takutnya nanti dia kembali saat kita tidak ada. Jadi aku menunggu di sini saja. Keren ya. Widih, kita lanjut lagi teman-teman. Wow, apa ini? Wadidaw, seekor tupai. Tupai, oh tupai, lincah sekali. Widih, sangat lucu ya. Wow, yang ini sangat bulat teman-teman. Kira-kira apa ini ya? Wadidaw, bola Pokemon Go. Wehehe. Widih, ada lagi teman-teman. Wow, apa ini? Sangat kotor berlumpur. Wadidaw, seekor kura-kura. Widih, sangat lucu. Wow, apa ini? Widih, sangat kotor berlumpur teman-teman. Wadidaw, mainan ular. Widih, sangat mengerikan ya. Wow, sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Widih, sangat kotor berlumpur teman-teman. Yuk kita bersihkan sampai bersih. Wow, kira-kira senjata apa ini ya? Wadidaw, yang ini AWM. I don't like shooting towards the roadway. Oh man. What? Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.